Horlamak, maalesef pek çok kişinin problemi. Siz horlamıyor olsanız bile, horlayan bir kişiyle aynı ortamda uyuyorsanız, bu gürültülü uyku sizi de oldukça fazla etkileyecektir. Horlamak, bir sağlık sorunu olarak görünmese de, insanları oldukça fazla rahatsız eder. Ancak endişelenmeyin, bu basit ama etkili 7 yöntem ile, horlamanız kısa sürede geçecektir. Horlama nasıl geçer, evde doğal ve pratik çözüm önerileri nelerdir? İşte detaylar. Faydalı videolarımızın devamının gelmesini istiyorsanız, kanalımıza abone olarak destek olabilirsiniz. 1. yöntem. Yan yatın. Sırt üstü yatarken horluyorsanız, sadece yatış pozisyonunuzu değiştirerek, horlamadan kurtulabilirsiniz. Sırt üstü yatarken, dilinizin kökü boğazınızın arka tarafına yığılarak, rahat nefes almanızı engeller. Nefesiniz, bu daralan kısımdan geçmekte zorlanır ve, motorlu testere gibi ses çıkarmaya başlarsınız. Yan yatarsanız, dilinizin kökü geriye kaçmayacak ve, nefesiniz rahat geçecektir. Böylelikle horlamadan kurtulursunuz. Sırt üstü yatmamak için, pijamanızın sırtına bir kese içinde tenis topu dikebilirsiniz. 2. yöntem. Daha fazla su için. Burnumuzda ve yumuşak damağımızda, yeterince su içmezsek, daha da yapışkan duruma gelen salgılar vardır. Bu salgıları temizlemek için, bol su içmeyi ihmal etmeyin. Yatmadan önce, birkaç gün su içtiğinizde, farkı göreceksiniz. 3. yöntem. Burnunuzu temizleyin. Burun temizliği çok önemlidir. Rahat nefes alamıyorsanız, horlamanız kaçınılmaz olacaktır. Temiz bir burun ile yatarsanız, hem siz, hem de yanınızdakiler rahat bir uyku çekecektir. 4. yöntem. Sigarayı ve alkolü bırakın. Sigaranın vücudunuza verdiği onca zararın yanında, genzinizin ve boğazınızın yüzeyini de tahriş eder. Geniz yolu tıkandığı için, burnunuzdan nefes almanız zorlaşır. Bu da horlamaya sebep olur. Tamamen bırakamıyorsanız bile, yatmadan 4 saat önce sigara içmeyi bırakın. Alkol ise, solunum yolu kaslarını gevşeterek daralmaya sebep olur. Bu da motorlu testere sesi için yeterlidir. Alkolü tamamen bırakmanızı tavsiye ederiz. Tamamen bırakamıyorsanız, yatmadan 4 saat önce tüketmemeye özen gösterin. 5. yöntem. Okaliptus ve nane yağı kullanın. Aktarlardan alacağınız küçük şişelerdeki yağlar, sizin için mucize yaratacaktır. Nane veya okaliptüs yağını, tencerede kaynattığınız suyun içine 5 ila 6 damla damlatın. Buharını ağzınızla ve burnunuzla soluyun. Başınızın üstüne bir havlu alarak, buhar bitinceye kadar devam edin. Genzinizin ve burnunuzun açıldığını, sinüslerin temizlendiğini, anında fark edeceksiniz. 6. yöntem. Yastığınızı yükseltin. Yastığınızı yükseltmeyi, önemsiz görebilirsiniz. Fakat bu yöntem ile, kısa sürede horlamadan kurtulabilirsiniz. Alçak yastıkla yattığınızda, solunum yoluna uygulanan basınç, nefes almanızı güçleştirir. Yüksek yastıkta yatarsanız, tam tersi etki göstererek, nefes almanızı kolaylaştırır. 7. yöntem. Sağlıklı beslenin, fazla kilolardan kurtulun. Kilolu insanların boyun çevresi daha geniştir. Bu da solunum yoluna yapılan baskıyı arttırır. Sağlıklı beslenerek kilo vermeniz durumunda, bu etkiden kurtulacaksınız. Kilo vererek gürültülü uykudan kurtulmanıza yardımcı olan sağlıklı gıdalar arasında, ananas, zeytinyağı ve nane bulunur. Balık ve bal da iyi gelecektir. Özellikle de, C vitamini tüketmeyi ihmal etmeyin. Ayrıca kızarmış yiyeceklerden, çikolatadan ve süt ürünlerinden uzak durmanız gerekmektedir. Kendinize uygun olan yöntemleri uyguladığınızda, gürültülü uyuma probleminden kurtulduğunuzu göreceksiniz. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Sağlıklı günler dileriz.